Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Perkenalkan, saya Aryan Ramadan. Saya dari kelas 11 TKN 2. Saya berasal dari SMK Negeri 3 Kuningan. Di sini saya akan menjelaskan overhaul karburator, memberitahukan komponen-komponen beserta fungsinya, dan akan memberitahu juga dari kecepatan rendah, kecepatan sedang, ke kecepatan tinggi, dan akselerasi, dan kecepatan yang tidak bergerak atau awal yaitu stasioner. Lanjut saja kita ke video pembahasan. Oke, kita lanjut ke persiapan alat dan bahan. Di persiapan alatnya itu ada tang cucut, dan ini ada kunci pasnya, kunci pas dari nomor 12 sampai 15. Ini ada obeng plus, ada obeng min, dan ini ada kunci T14. Dan ini juga kita memakai tang buaya atau fish grip. Oke, kita ini menggunakan karbunya 2 karena yang satunya ada yang slack. Jadi setelah proses pembongkaran nanti akan saya lanjutkan ke karbu yang satunya. Lanjut saja ke video overhaulnya. Nah, pada saat proses overhaul atau pembongkaran karburator, setelah dilakukan proses pencopotan dari unit, kalian harus membongkar dulu ini baut yang ini yang atas, tapi kalian membongkarnya itu harus menyilang, jangan sampai berurutan seperti dari sini ke sini, dari sini ke sini. Kalian harus menyilang, misalkan dari sini lanjut ke sini, dari sini bisa ke sini. Nah, begitu. Lanjut saja ke pembongkarannya. Nah, jika kalian sudah dilonggarkan semua bautnya, lanjut kalian dicopotin semua bautnya. Nah, jika sudah copot seperti ini, kalian tinggal cabut saja ininya pelan-pelan biar bautnya tidak copot. Nah, setelah proses pembongkaran atasnya, kita lanjut ke pembongkaran ini dan ini. Seperti biasa, pada saat pembongkaran baut itu jangan terlalu dipulkan dulu, tapi kalian harus melonggarkannya dulu secara barengan dan nanti dicopotkan. Ini adalah tampak ketika sudah dibongkar. Nah, setelah proses pembongkaran yang tadi, kalian lanjut proses pembongkaran baut 14 yang 2 ini. Posisinya itu ada di samping. Nah, ketika sudah dibongkar itu akan tampaknya seperti ini.
dan di dalamnya itu harus dibongkar lagi oleh obeng min. Nah, ini merupakan baut yang tadi jika sudah dibongkar. Mohon maaf tadi proses pembongkarannya tidak divideokan. Nah, di sini saya akan menjelaskan tentang proses dari stasioner menuju akselerasi. Pada saat posisi stasioner, dari bahan bakar itu masuk dari saluran bahan bakar ke sini dan akan ditampung ke sini. Nah, setelah di sini pada saat posisi stasioner, bahan bakar akan masuk ke air bleeder. Nah, di air bleeder akan terjadinya proses pencampuran bahan bakar dan udara. Di sini akan disalurkan langsung ke bawah. Nah, di sini itu ada lubang namanya itu idle port. Nah, setelah proses stasioner lanjut ke proses dari putaran rendah ke putaran sedang. Pada saat putaran sedang, bahan bakar akan masuk ke sini. Ini namanya itu slow jet. Di sini juga terjadinya proses pencampuran bahan bakar udara dan disalurkan langsung ke bawah. Hampir sama sebenarnya kayak tadi di kecepatan stasioner. Tapi di sini keluarnya dari slow port. Lanjut ke putaran sedang ke tinggi. Dari putaran sedang ke tinggi itu bahan bakar itu masuk dari sini, dari main jet masuk ke venturi. Nah, di venturi itu terjadinya proses pencampuran bahan bakar udara dan disalurkan ke air bleeder. Dari air bleeder dimasukkan lagi ke nozzle primer. Nah, dari nozzle primer masuklah ke ruang bakar. Dari kecepatan sedang ke tinggi itu sama prosesnya kayak yang ini, cuman gitu-gitu aja. Tapi pada saat kecepatan akselerasi itu beda. Pada saat kecepatan akselerasi ada baut yang di sini itu dia bahan bakarnya itu masuk ke secondary jet, lalu masuk ke venturi. Dari venturi juga terjadinya proses pencampuran bahan bakar dan udara. Dari sini akan disalurkan langsung ke nozzle secondary dan masuk ke ruang bakar.